Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóile añára uggúa 4 lombóror zibá añárar common mistake asé English or, añára ibá part loi házir óiyi. Tóile añára 4 lombóror part zibá asé ibá zaicé ki hoódde ki hoilé English or añára hotá hoibar somot de ki ki búl gorí añára saiyum. Yián hoódde discuss about the problem. Yián óilde añárattún búl óiye. Lal koros dekíba mane lekál ziín lal asé, iín óilde búl óiye hoódde ne. Baade añára ibá hoiyum de discuss the problem. Yián attú añára bana about gú haçi fela foijjé de ne. About haçi fela añárar sentence ói zaibo. 2 lombor mazé, she is my best friend. She is my bestest friend hoódde ne. Mane ibá uggúa ar uggúa ki foijjá, bála foijjá. Hotá gán endilla gorí hoilé noóibo, añárattú ibá hoibo de, she is my best friend. Ibá añár bála foijjá. Yar mazé TST haçi fela foribó ne. 3 lombor mazé de, return book my back. Return back my book. Yar mazé return diyá back diya no foré. Buijjó né, añárattú búl óiye de óile return my book. Añár boi ki gorí felon? Wafes anon. Tóile añára 4 lombor zaicé ki hoódde, he prefer tea than coffee. Yían tó añárattú yián añárar búl óibo, sentence yián hoilé. Añárattú ibáre sóiyi gorí hoitó hoódde tákile, he prefer tea to coffee. Íbaye coffee ttún aró kiyóre mane bicí prefer goré, like goré, saáre. 5 lombor mazé añárattú ki hoilé, open the light. Batti uwá kúlo hoódde riya, mane uçér kintu grammatically sailé systematically thík no. Añára hoiyum de turn on the light. Turn on the light mane batti uwá kengóro kúlo. Open or zaga añára turn di felaiyum. 6 lombor mazé de, I am studying in Dhaka since 2010. Añí study gorí Dhakar mazé 2010 lóti gorí. E hobo de tákile, I have been studying in Dhaka since 2010. Tóile emma have been aburibó né, emma studying de bana have been diya foribó, añárattún gom diya foribó. 7 lombor mazé de, I am going to home. Yián búl óiye. Tóile añára ibáre sóiyi gorí hoi. I am going home. To haçi fela foribó. Yar baade añárattún 8 lombor zai saiyum. She said me the story. Yián búl óiye. Tóile añárattú sóiyi gorí hoó foillé, she told me the story. Íbaye añáre kahánigan hoóil, hoóil. Tóile añára 8 lombor ze, 9 lombor zai saiyum de, I want to discuss about this, about this. Yián búl óiye, añára ibáre English or mazé hoiyum, sóiyi gorí hoó foillé, I want to discuss this. Añí yián babot, yián loi ki goittó sai? Mucára goittó sai. Tóile añára 10 lombor zai saiyum de, he is more taller than me. Yián búl óiye, mane uçér kintu. Tóile añára ibáre sóiyi gorí hoitó saidde tákile mane uçó fán, he is taller than me. Ibá añáttu ki? More no diyóre taller diya foribó né? Añáttu lamba ibá, añáttu. 11 lombor mazé de, I know him since 5 years. Mane uçé kintu añára grammatically saiyum sóiyi gorí. I have known him for 5 years. Añárattú engori hoó foribó. Añí ibáre sinidde 5 bosór foijjonto óiye hoódde. Añí ibáre sinidde 5 bosór óiye bála. Baade 11 lombor mazé de, the scenery is very beautiful. Ekkán scenery hoódde yián óilde bicí ekkán cúndor jinis hoó zadde. Yián óilde añárattú zodi mane uçér kintu grammatically sóiyi no. The scenery is very beautiful. Añárattú ibáre ebabe leká foribó niya. Yar beautiful mazé S